Reka ndabereke, iyo ubwiza buhari, détail yose itangaza uwuyibonye. Yesu ashimwe cyane. Umvirize ngo araba abakozi, urabyumva, araba n'amashikanwa ya Salomo. Amina, amina. Bwira mu mico nti araba n'amashikanwa ya Salomo. Mumbarize tuwo aba yawe. Oya, ndiko ndafyina. Tugaruke ngaha ngo uyu mugore umutwe uratakara, hama aca abwira umwami. Munyumvirize, bwira mu mico nti silence. Umva, uyu mugore rero agira avuge, kuko n'umuntu naho yoba atakwemera hari igihe avuga. Yesu ashimwe cyane. Ugirire confiance Imana, ntukavuge ngo haba ni yuwi, ngo haba ni woni. Izo ni intambara zo muri maternelle no muri primaire, zireke. Habakuoni, hawakuyui, sasa utafanyaje? Habakuoni, njoo hivi, hautafanya chochote. Ni uko biri, habakuoni, ntibakuzi, siko? Ariko nuhore, kuko ni Imana ikwemeza, ni Imana igushingira intahe. Ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe nibwo buzokwemeza abantu. Uyu mugore ntaco yigeze avuga, ariko nimumvirize uyu mugore ikintu agira avuge. Sinzi ko yabanje ngo nivyo, ndi mu gihugu canje narumvise abantu bavuga ubwenge bwawe. Murongo w'indwi: sinigeze ndavyemera yo gushika niyizire ngaha nkavyibonera n'amaso yanje, ariko nsanze ivyo bambwiye si n'igice c'ivyo niboneye. Ufise ubwenge bwinshi, ufise itunga byinshi kurusha uko bakuvuga. Haleluya, haleluya! Ivyo numvise si n'igice c'ivyo mbonye, ahubwo ivyo mbonye nsanze birengeye uko bakuvuga. En d'autres termes, ubwiza Salomo yari afise nta muntu yoshobora kubudekiriva ngo abuvuge, kuko Imana yari yaramusororeye ubwiza bwayo. Ndavuze ngo uyu mwaka Uhoraho agusororera ubwiza bwayo, Uhoraho agusororera ubwiza bwayo, kugeza n'aho témoignage abantu bazotanga izokwama iri petit par rapport ya réalité. Bantu b'Imana, ibi nimba byarakorewe Salomo, nawe vyogukorerwa, kuko ivyo nivyo Imana ibikiye abayizera. Yesu yarabwiye Mariya na Marita ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Ese ico muno munsi muri kino gitondo aho ngiye kurangiza, ukizera hama ukabona ubwiza bw'Imana? Nimba uvyizera uvuga uti amina. Abantu b'Imana bavuge ngo amina. Uyu mugore vraiment aca aramubwira. Umviriza, munyumvirize, mumvirize uyu mugore, mumvirize gipinga ngo hahiriwe abantu bawe. Haleluya! Hahiriwe abakozi bawe bama bari imbere yawe bakumva ubwenge bwawe. Hashimwe izina ry'Uhoraho Imana yawe yakugiriye ubuntu ikagushira ku burongozi bwa Isirayeli. Ni kubera Imana ikunda Isirayeli yagushizeho ikakugira umwami. Hama aca atangura guha amashikanwa Salomo, amushimira, amwapresia. Pastor, jongea mbele kidogo, hiyo sio kiti yako, jongea mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Yesu ashime cyane, Yesu ashime. Ni bande bumva uno musi ico ndiko ndavuga? Mwavyumvise? Haleluya! Uyu mwaka ukubera umwaka wo kugenda wikoreye ubwo bwiza bw'Imana, ubwo twahawe muri Kristo Yesu, ubwo twateguriwe muri Kristo Yesu, hama utambuke nk'uko ubwo bwiza buri. Munyemerere, ngomba kurangiza ndababwira ngo ndabipfurije uyu mwaka wa 2020 ntihagire umuntu azomaramaza ubwiza Imana yamushizeko. Ndabipfurije muri uno mwaka, Yesu ashimwe cyane, ubwiza Imana yabashizeko mutambuke fidèlement, mutambuke muzi ko ariko biri, mutambuke muzi ko ariko mwagizwe. Nibaguha gukata ubwatsi, ubukate nk'umuntu asizwe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Icyo bakubwiye cyose gukora uyu mwaka, nipfuriza ishengero rya Life Center. Ngo Imana idutware muri degré y'ubwiza, aho umwe wese mu bakozi icyo yahamagariwe gukora agikora muri excellence, agikora mu rugezo rw'ubwiza, agikorana uburyohe, agikorana préparation, ku buryo umuntu wese azoza akakiraba, n'uwo batumbereye inzu atazi Imana azovuga ngo: "Aha hantu hari ubwiza bw'Imana, aha hantu hari ubwenge bw'Imana, aha hantu hari ibintu bisa n'Imana, aha hantu hari ikintu tudatahura, ariko turahabona Imana." Ndabayinginze ngo muri uyu mwaka tugiyemo mube aba porteurs dignes de la gloire. Navuze ngo mube abikorezi babibereye b'ubwiza bw'Imana. Ni bande bumva bashuhiye 2020 nkanje? Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Umviriza, abimana yabarungikira ubwiza, ariko mwibuke ko tuvuye mu minsi mikuru ya Noweli. Kristo muri mwebwe ni ibyizigiro by'ubwiza bw'Imana. Kubona ko Kristo ari muri mwebwe, hari ubwiza bw'Imana buhari. Reka ndabibutse ngo hari ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwanyu. Haleluya! Ngira ndangize mvuga iki kintu. Habaye umugore mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya. Uyu mugore yari afise ubwiza, yari umugore w'umwami, umwami yitwa Asuwerusi. Uyu mugore w'umwami ntiyigeze amenya, ntiyigeze atahura ubwiza afise n'iteka afise ryo kuba umugore w'umwami, kuko abantu b'Imana, bihora bishika abantu ntibamenye ico bari cyo. Muntu w'Imana, wagize umwaka mubi, umbaza imyaka myinshi wagize imyaka mibi, ariko ngenda kubwira ngo naho kutamenya ico uri cyo birashobora kuguteza ibibazo. Ndasenga ngo uyu mwaka tuwutangure mwese musubiye mu kibanza canyu, mwese muhagaze mu kibanza canyu. Abana b'Imana, abamenye Kristo muri ngaha, ariko mwigenjeje uko bidakwiriye mu myaka iheze, ndagomba kubatumira muri uno mwaka twinjiyemo mwubahe ubwiza bw'Imana bubariko, muhagarare uko musa, muhagarare uko mwagizwe, mube fidèle ku co Imana yabagize. Ariko kandi hariho n'abandi bantu bari hano hantu, kumbure wowe utarahura na Yesu, utaranamwakira, ubuzima bwawe ugakubitika, ukamererwa nabi nk'umuntu atahawe ubwiza. Ngira babwire ngo ubwo bwiza mwese uyu munsi muba bufise ko accès, ubwo bwiza mwese murabwemerewe. N'uwo muntu yaraye ahebwe, n'uwo muntu yaraye atawe ari hano hantu, n'uwo muntu aheruka gusohoka mu ibohero ari hano hantu, n'uwo muntu afise ibimuboshe mu buzima byamunaniye guheba ari hano hantu, ari mu gahinda. Ngira nakubwiye ngo ubwo bwiza butuma byose bishoboka, ubwo bwiza butuma tworoherwa. Natanguye mvuga ngo ubu bwiza bugiye gutuma ibyaboze bishobora no kuzuka, just kubera ubwiza. Bantu b'Imana, numva nizeye ubwiza bw'Imana muri uno mwaka, atari uko ari bishasha mu buzima bwanje, ariko kubera ari ijambo Imana ije ikarishira ko projecteur kurusha ayandi majambo yose numva twovuga ko muri uno mwaka. Kandi kuko Imana irishize ko projecteur, ni uko Imana igomba ko turishira ko attention, hama nuko Imana igomba ko turyiyubakamwo. Tumaze kuryiyubakamwo, ni uko Imana igomba ko turigenderamwo. Tumaze kurigenderamwo, ni uko Imana igomba kutuzanira ivyamwa bijanye naryo. Ndavuze ngo uyu mwaka ukubera umwaka wo kugendera mu bwiza bw'Imana. Umwami Asuwerusi, sishaka gusoma byinshi kuri we, ni mu gice cya mbere cya Esiteri. Uyu mwami yaratumiye abantu, abakorera umunsi mukuru udasanzwe. Bibiliya ivuga mu gice cya mbere cya Esiteri, Bibiliya ivuga ngo bagize umunsi mukuru. Esiteri igice cya mbere, Bibiliya ivuga ngo bagize umunsi mukuru iminsi irenga 150. Vuga uti: "Fête ya 150." Ni bangahe muri mwebwe mumaze kugira umunsi mukuru w'iminsi irenga 150? Uyu mwami yatumiye abantu bose iminsi irenga 150, barya, banywa, bavyuka, bagira gute. Ku munsi wa nyuma uyu mugabo aravuga ngo: "Reka ndabereka aba bantu ingene jewe ndi umuntu w'igitangaza, reka ndabereka ubutunzi bwanje." Amaze kubereka amazu yubatse, akabereka ubwami bwiwe, akabereka igitsibo ciwe, akabereka force yiwe, ku murongo wa 11 ategeka, ku murongo wa 10 atuma abakozi. Abakozi bangahe? Umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, indwi. Vuga uti: "Abakozi indwi." Mwibaza ko abo bakozi indwi bagiye gukora iki? Umwami yabatumye ngo: "Genda munzanire la reine, genda munzanire Vashiti." Vuga uti: "Vashiti." "Genda munzanire la reine, nereke abantu ingene ari mwiza. Naraberetse ubwiza bwanje, narabahaye indya zose, narabahaye imivinyu yose, narabahaye ibintu byose by'ubwiza bwanje, ariko hasigaye ko ndabereka umugore wanje." Ijambo ry'Imana rivuga ngo twebwe abizera turi umugeni wa Kristo. Abageni ba Kristo bari nkana, bashaka kubona amaboko yabo. Ikintu ca nyuma Imana igiye guturira isi, ikintu ca nyuma Imana izokwerekana, ikintu ca nyuma Imana izokwereka abamarayika, Imana izokwerekana ishengero ryayo. Mbega mwari mubizi yuko umunsi mukuru wo mu ijuru ata abandi ba VIPs bazoba bahari, ari jewe na wewe, abakijijwe, abizeye, tuzoba tuhari? Yesu ashima. Ni twebwe Imana izobigira yereke abamarayika bose, abageni ba Kristo. Yesu ashimwe cyane. Umwami atumye abakozi sept, ariko Yesu wewe azozana abamarayika, ingabo z'ijuru bavuza inzamba. Ntazozana abakozi indwi, azozana hafi ijuru ryose na korale y'ijuru kugira ngo aze kudutora. Abazoba barapfuye bazozuka, abazoba bariwe n'ingonda zizobarekura, abazoba baratandukanijwe n'imibiri yabo izosubira hamwe. Byose bizokwiyegeranya. Yesu avuze, abamarayika bavuze inzamba, Yesu ahagarare ku bicu. Abamwizeye bose, abamwakiriye bose bazoca baduganwa mu ijuru bambaye umwambaro mushasha. Turi ba bagore berekanwa ku munota wa nyuma, umwami yahejeje kugira iyindi minsi mikuru yose. Ni bande banyumva? Muranyumva? Muranyumva? Umwami atumye ko Vashiti umugore wiwe ngo: "Ngira ndabereke umugore wanje n'ubwiza bwiwe." Aca atuma abantu kugenda mumuzane, kuko ngira nereka aba bami bose ntegeka, kuko yari umu empereur, ngira ndabayereka umugore wanje. Agiye guhamagara umugore, umugore wiwe nawe yaca avuga ngo: "Ah, ebana, ndi busy, sinza, ndiko nkora ibindi bintu." Umugore yanka kuza. Guhera uwo munsi uwo mugore yirukanywe mu bwami. Ngira ndangize mvuga iki kintu: ubu bwiza wahawe Gavashiti, ubu bwiza wahawe muntu w'Imana wicaye muri kino kibanza uyu munsi, wibuke yuko wabuhawe kugira ngo useruke imbere y'umwami wawe. Ntushobora kuhofiza invitation yiwe, ntushobora gukengera umuhamagaro wiwe. Mwashizwe ku bwiza bw'Imana, ariko hari abantu bamwe bamwe tumaze imyaka Imana iduhamagara kugira ngo yerekane ubwiza bwacu, kugira ngo itwereke, kugira ngo dushinge intahe, kugira ngo tuyikorere, kugira ngo tuyihagararire. Hariho abantu banse kwitaba. Uyu munsi ndarangije mvuga ngo harageze ko witaba umuhamagaro, kuko nimba uri mwiza Gavashiti, uri mwiza kubera umwami, kandi ubwo bwiza wabuhawe kubw'umwami, si ubwawe, ariko ubwo bwiza ni ubw'ubwami bw'Imana. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Uhoraho uyu munsi muri kino gitondo agiye kugarukana bw'Imana. Okay, agiye bituga. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ni bande bavuga ngo: "Uyu mwaka w'2020 ndashaka kwitaba uwo mwami w'ubwiza"? Haleluya. Ico arico cose ashaka kumpamagarira ko kugira ngo yerekane ubwiza yashize mu buzima bwanje, ndi prêt kwitaba umuhamagaro wiwe. Yesu ashimwe cyane. Bantu b'Imana, hari igihe tumera nka Vashiti, tukanegirija, tugakengera ubwiza bw'Imana buturiko. Ako ngira ngo ndabibutse ngo ico cose Imana yakugize ciza, ingabire yose yaguhaye, iciza cose yaguhaye, ico ushoboye cose kikugira spécial, kigatuma abantu bakwiheza, bakwihweza, bakakwaminiya, ngenda kwibutse yuko ari Imana yakikugize. Nta droit ufise yo kuyikengera, kuko ico urico. Nico yakugize. Mbwira umuntu mwicaranye ngo ico urico nico yoyo yakugize, niyo nyene ico wewe urico. Haleluya. Asanga uyu mwaka rero tugomba kugendana n'Imana. Munyemerere, shengero ry'Imana, tureke Imana ikoresha ubuzima bwacu iciye ushaka ko cose. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Kuri uyu munsi ngiye gusenga mpagaze kuri iri jambo. Iri jambo riremplika responsabilité, rirafise icyo rigusaba. Ego, Uhoraho ari muri twebwe, agiye kugaragaza ubwiza, ariko natwe tugiye kwitaba umuhamagaro ujanye n'ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwacu. Ni bande bavuga ngo: "Uyu mwaka ndemeye, Imana, kugukurikira no kuja aho ushaka hose no kurepresenta ubwiza bwawe nk'uko bikwiriye. Mana, unshoboze"? Vyarangoye kumbure mu yindi myaka, nigenjeje uko nshaka. Byarangoye mu yindi myaka, kumbure nabikoze uko nshaka, ariko muri uyu mwaka ndagomba kubikora uko wowe ushaka. Ndagomba kutamera nka Vashiti, ariko ndagomba kuba uhagarara mu bwiza bwawe nkakurepresenta. Nawe naravuze ngo ku bw'ivyo nawe agiye kwihesha icubahiro mu buzima bwawe. Ngira ndababwira iki kintu: Imana ntiboneka, ariko wowe uraboneka. Imana irashobora kutaboneka, ariko ikigaragaza muri wewe, mu ngabire zawe, mu byo igiye kugukorera, mu byo igiye kuguha, aho igiye kugushikana, aho igiye kuguha guseruka, abantu bakayibonera muri wewe. Ndavuze ngo mugiye kuba icitegerereza abantu baraba bakabona Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, kuko mwemeye kuba abikoreye ubwiza bw'Imana. Haleluya. Unyemerere duhaguruke dusenga Imana yacu. Haleluya. Nimba wakira ijambo ry'Imana, uhaguruke ku maguru yawe, tugiye gusenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwe yaduhaye ubwiza, niwe aduhamagara, niwe atwerekana aho ashaka kutwerekana. Bantu muhagaze hari inyuma, muranyumva? Mba munyumva, muvuge ngo amen. Yesu ashimwe cyane. Ubwiza bw'Imana igihe cyose bwaza mu bapagani, mu batari Abisirayeli, bwaza kubateza ibibazo, ariko igihe cyose ubwiza bwaza muri Isirayeli, bwaza kubashingira intahe no kubagwanirira. Iri jambo mvuze si iry'abantu bose, ariko iri jambo mvuze ni iry'abantu bari mu isezerano ry'intahava na Kristo Yesu. Bwira umuntu mwicaye uti: "Si irya bose." Haleluya. Nico gituma tugiye gusenga duhagaze kuri iri jambo, aho tugiye kubwira Imana ngo: "Mana, yerekane mu buzima bwanje, iyerekane mu buzima bwanje." Haleluya, iyerekane mu buzima bwanje. Uyu mwaka wishingire intahe mu buzima bwanje. Bantu b'Imana, munyumvirize, navuze ngo uyu mwaka Imana igiye kubashingira intahe. Ariko kandi munyemerere, nimba hari umuntu ari ngaha kuri uyu munsi w'itariki ya 1, le 1er décembre 2020, itariki ya 1 y'ukwezi kwa mbere, y'ukwezi kwa mbere 2020, nimba uri ngaha ukavuga ngo: "Uyu munsi nanje ndashaka kwinjira mu isezerano n'iyo Mana y'ubwiza, ndagomba kwakira Yesu, ndagomba gukora mariage na Yesu ku mugaragaro izuba riva," izuba rya le premier mwamaze kuribona. Nimba uri ngaha ukavuga ngo: "Ndagomba guha ubuzima bwanje Yesu, iyi myaka sinigeze ndamuha ubuzima bwanje, iyi myaka nikoreye ibintu uko ndabishaka, ariko uyu munsi ndafashe décision nanje yo gukizwa no kumwakira," nimba uri ngaha, uduze ukuboko kwawe ndakubone, aho uri, aho uhagaze, aho wicaye. Abashaka kwakira Yesu, amaboko yanyu, amaboko yanyu, amaboko yanyu. Abashaka kwakira Yesu, amaboko yanyu. Uyu ni umunsi wawe wo guhitamwo, uyu ni umunsi wawe wa mariage, uyu ni umunsi wa mbere wawe wo kunywana n'Imana. Décision ugira ufate kuri uyu munsi niyo décision ya mbere Satani yanka. Kubera uramucitse. Wahora uri uwiwe, yahora agukoresha, yahora agukoreramwo, yahora agutera uko ashaka. Wari umeze nk'inzu itagira imiryango, wari umeze nk'inzu itagira porte, abantu binjiramo basohoka uko bashaka, abadayimoni bakakugira poubelle yabo, Satani akazana amagi yiwe akayaguta mu kanwa. Ariko muri kino gitondo ndizera ko hari abantu bagiye kuvuka. Muri kino gitondo ndizera ko hari abantu bagiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo, bakavuga ngo: "Satani, bye bye." Waragerageje kwihindura birakwankira, ariko muri kino gitondo ndakubwiye ngo hari ubwiza bugiye kugushoboza guhinduka. Hari umugabo yaduhinduye akiduhindura, nawe agiye kuguhindura. Niwamwemerera akaza mu buzima bwawe, araza gusasa, araza kuhagira indaro, araza kuhagira ahiwe, hama araza kurasa ubwiza bwiwe. Bantu b'Imana, nimba ari umuvumo, nimba ari ikibi cagushitseko, nimba ari ikintu cahora kigushika ko Satani akigira utwo ashaka, uyu munsi ndamubwiye Satani ngo biraheze, birarangiye, kuko hagiye kubaho amaraso agiye gupfuka ubuzima bwawe. Haleluya! Ndabaza ikindi kibazo: umuntu agize mariage n'umuntu bakundana ayigira yinyegeje, aratumira abantu akabigaragaza. Nande ndashaka uyu munsi gusaba abantu bashaka kwakira Yesu Kirisito, muze ngaha nk'abantu baje kugira mariage, muze ngaha imbere, mutambuke, muze muryoherewe kumwakira, munyaruka nk'abaryoherewe kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubuzima bwanyu. Muve mu ntebe zanyu, muve aho muhagaze. Ntugire amasoni y'abantu bagura impande yawe, ntugire amasoni y'abo mwazananye, ntugire n'amasoni y'agacopine kawe n'agacopain kawe muri kumwe. Ibi si iby'abacopains n'abacopines, ibi ni ibya Yesu, ibi ni iby'umwana w'Imana, ibi ni iby'ibihe bidashira, ibi ni ibyo kwitaba umwami w'ubwiza w'ubuzima bwawe. Iki ni igihe ca mariage. Mumfashe mukomera amashi Yesu n'akaruru n'ishimwe, kubera abari barapfuye barazutse, abari barazimiye barabaye bazima, abari baraboshwe n'umwansi uyu munsi baramucitse. Ndavuze ngo rimwe, kabiri, gatatu, sohoka mu ntebe yawe, sohoka mu wo mwazananye, sohoka aho wicaye, sohoka aho uhagaze, kuko Yesu agomba kukwakira. Ararengeye amashi yacu, ararengeye impundu zacu, ararengeye umuhamagaro n'umunezero wacu. Hagiye kuba umunezero mu ijuru kubera abanyabyaha benshi bahindukiye bakakira Yesu, bakakira agakiza. Hagiye kuba umunezero mwinshi mu ijuru, hagiye kuba impundu mu ijuru. Harabaye umunezero mu ijuru kuko abari barazimiye baragarutse, abari kure y'inzu ya papa baregejwe hafi, abari baragiye kure baregejwe hafi, abari mu byaha barabivuyemo, kubera iyi niyo décision ya mbere ikomeye yo mu buzima bwawe, iruta amadécisions yose wafashe. Umunsi wakira Yesu Kirisito. Maze imyaka 27 naramwakiriye, sinamaramaye. Yangiriye neza, yankoreye ibihambaye, yankoreye ibikomeye, yakoze ibidasanzwe. Uwo mwami ni igitangaza, uwo mwami ni mwiza, uwo mwami ntazoba amaramaza. Abantu barabahemukiye, abantu barabamaramaje, abantu ntibababereye icyo bari bakwiye kubabera, ariko uyu mwami mugiye kwakira uyu munsi agiye gukora ibihambaye. Mumfashe dukomere amashi. Baracaza, baracaza kumwakira, kumuha ubuzima bwabo, kumuha ubugingo bwabo. Ingo, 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 ingo. Naho wowe uhagaze hajya inyuma, ndasabye bagufatire taxi vélo ushike ngaho imbere. Abataxi vélo, nimwinjire mu rupangu, muzane abantu bari kure bibagoye gushika. Tuje gufasha aba bantu bakire Yesu Kirisito. Haleluya! Abantu bakire Yesu Kirisito. Haleluya! Mwari kuba muryohewe abakijijwe, mwari kuba muzi yuko iki ari ikintu gikomeye kibaye. Abakijijwe bari hano hantu, mwari kuba muzi yuko iki kintu ataho gihuriye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba mu buzima bw'umuntu. Aba bantu urubanza rugiye kubavako, aba bantu bagiye guhanagurwa n'amaraso y'igiciro, aba bantu bagiye kwezwa no gutunganywa, aba bantu bagiye kuba ibyaremwe bishasha. Abanyuma musigaye, nimuze bisi itaragenda. Yes, haleluya, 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 haleluya. Hari abandi nihanganiye bagifise amasoni. Umudayimoni w'amasoni ndamusambuye mu izina rya Yesu Kirisito. Uwo mudayimoni w'amasoni ndawusambuye mu izina rya Yesu Kirisito. Hari umuntu ari ngaho no munsi muri kino kibanza, ushobora kuba uri n'umusani, abantu bakuzi, kumva umenga unakemesha kukuya hapa mbele, lakini nakwambia kemesha Satani, mukemeshe uze ngaho imbere wakire Yesu Kristo. Iki nico kintu ca mbere kiryoshe muri iki gikorane kurusha n'ibindi byose bibaho kigiye kuba kandi kitunejereje. Nta kindi kintu Bibiliya itubwira kizana umunezero mu ijuru nk'iyo umunyabyaha umwe yihanye, umwe yihanye. Ndarindiriye umuntu arenga umwe ataraza ngaho imbere. Ndaguhamagaye, ingo, ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana uze ngaho imbere. Imana irakwingingira muri twebwe, nuze ngaho imbere. Ibyo ugomba gucika birakomeye, ibyo ugomba gucika birahambaye, ibyo Imana igiye kugukuramo birahambaye, ibyo Imana igiye kugukiza birahambaye, ibyo Imana igiye kukubohora birahambaye. Ntushobora kwibaza ingene muri abahigwe kumwizera no kumwakira. Haleluya. Uhaye byose, ndahevye byose, ndahevye byose kubwawe, ndahevye byose, inyungu zanje ndazihevye kubwawe. Nimba utumvise n'ijwi ryanje, iyi ndirimbo ikuvane mu kibanza cawe, ikuvane aho uhagaze. N'abari muri toilette mugomba kwakira Yesu, nyarusa, nimubiheze munyaruke. Umutima ndahevye byose. Subiramo uti: "Ndahevye byose, ndahevye byose." Ndahevye byose. Oh, ndahevye byose. Yesu wanjye. Nguhaye, Yesu nguhaye umutima, ndahevye byose, ndahevye byose, ndahevye. Sheketelebo, sandeleko, telebo, seteleko, tielebo, shatele, ketelebo, seteleko, tielebo, sandeleko, telebo. Yesu nguhaye, Yesu nguhaye umutima, ndahevye. Vuga uti: "Nguhaye byose, nguhaye byose." Nguhaye byose. Nguhaye byose Papa, nguhaye byose, nguhaye byose, naco nisigarije inyuma, nguhaye byose Papa, Yesu wanje. Yesu nguhaye umutima, ndaguhaye. N'abari mu kibanza mwakijijwe, vuga uti: "Ndaguhaye byose, ndaguhaye byose." Ndahevye, ndahevye byose, ndahevye. Yesu nguhaye umutima, nguhaye byose. Igihe Isirayeli yaba yicaye ku musozi, yahagaritse ubuzima bwabo bose, bicaye baje kurindira ubwiza bw'Imana. Ngo bamara iminsi 6 bicaye ku musozi w'Imana. Ngo Imana imara iminsi 6 irungitse ubwiza bwayo. Isirayeli yose yahagaritse ibintu byose, yaje kwihweza ubwiza bw'Imana. Ntushobora kuba mu bwiza bw'Imana utabanje kudepoza ibindi bintu. Uyu ni umwaka tugiye ku expérimenta ubwiza bw'Imana, ariko na jewe ndiko ndababwirira ijambo, ndi ready, nditeguye kwiyafekisiona no guha attention ubwo bwiza bw'Imana. Aho turi mu kibanza, ndashaka umuntu wese atangure gusenga mu kibanza ciwe, tangure kubwira Imana uti: "Imana, uyu mwaka ndagomba kubona ubwiza bwawe, ndagomba gutambukira mu bwiza bwawe. Ariko birashoboka ko nahora négligea présence yawe, nahora négligea ubwiza bwawe. Uyu mwaka, Mana, ngiye guha agaciro ubwiza bwawe, ngiye gukonsidera ko uhari, ngiye kwibuka ko uhari, ngiye kuguha agaciro n'igihe nzoba ndiko ndakora icyo ari cyo cyose njejwe ca misi yose, ngiye kugikora nitwararitse yuko urahari, ubwiza bwawe burahari." Muhagarike igihe cyo kubaha Imana mu rusengero. Ico gihe muri 2020 kirangire cyo kubaha Imana mu rusengero, ariko mwubahe Imana aho muri hose, kubera ubwiza bw'Imana bwabagendereye, ubwiza bw'Imana buri hagati yanyu, ubwiza bw'Imana bwabashwayemwo, ubwiza bw'Imana buri kumwe namwe aho muri hose. Si ibyo mu rusengero, haleluya, ibyo ni iby'ikidini, ariko aho uri hose wibuke gukora ikintu cyose muri excellence, wibutse ngo hari ubwiza buri mu buzima bwanje. Haleluya! Ndashaka mutangure gusenga Imana. Ndashaka kumva amajwi y'abantu basenga uti: "Imana nshobozi, ndakwihaye, ndakwihaye, ndakwihaye Imana, ndakwihaye uyu mwaka, ndakwihaye uyu mwaka wa 2020, ndakwihaye Imana." Ndashaka musenga bari mu kibanza, ndashaka amajwi yanyu. Haleluya! Ayo majwi, ntimusengere mu bwongosho umenga murinyegeje, si ibintu biteye isoni. Tangura musenge ubuti: "Imana, ndaguhaye ubuzima bwanje." Konsakra uyu mwaka, konsakra akazi kawe, konsakra umuryango wawe, konsakra amaprojets yawe. Uti: "Imana, ndakwihaye aho mba, aho nkorera, aho nsanzwe ndi, aho urugo rwanje, inzu yanje, uruvyaro rwanje. Mana, uyu mwaka turagomba kugendera muri ubu bwiza. Uyu mwaka turagomba guha agaciro ubu bwiza twakengereye, ubu bwiza twibagiye, ubu bwiza tutashize mu gaciro. Uyu mwaka, Mana, oh, uyu mwaka ndagomba kuva mu ma excuses yo kudaha agaciro n'umwanya Imana yanje, nitwaza ibi n'ibi n'ibi. Ariko Mana, ndibutse ko ubwiza bwawe butuma ibintu vyoroha. Ubu bwiza bugiye gutuma ibintu vyoroha, ariko nawe ugiye kubuha agaciro, ugiye kubuha agaciro ubu bwiza. Iyi gloire ugomba kuyiha agaciro, nayo izokorosha ibyawe, izokorosha ibyawe, izokorosha ibyawe. Sheketelebo sheteleko tiele. Mana, ndasengeye ishengero ryawe, Mana, muri uyu mwaka dutanguye. Mana, ndasengeye abantu bose bari hano hantu. Mana, hari abantu bari bameze nka Vashiti, Mana, bamaze kubona ubwiza wabahaye bibagiye ko byavuye kuri wowe. Hari abantu banse kukwitaba warabatumwe ko, hari abantu banse kukwitaba waratumye ko ababahanura, hari abantu banse gukurikira no guseruka igihe ari wowe wabahaye ubwiza, bibaza yuko ibyo bahawe ari ibyabo. Ariko Mana, kuri uyu munsi, muri kino gitondo, twese imitima yacu iragarutse kuri wowe, twese imitima yacu iragarutse kuri wowe. Turagarutse mu kibanza, Mana, oh, cyo kuguhindukirira, kugira ngo, Mana yo mu ijuru, tugende, Mana, duhinda agashitsi nk'abikoreye ubwiza bw'Imana, nk'abikoreye ubwiza bwari bwaranyegejwe, ibyari byarahishijwe, ari byo watugize. Wambitse ishengero ryawe n'abakwizera, ubambika ubwiza budasanzwe, kugira ngo ubwiza bw'Imana bubonekere mu ishengero. Ibanga ry'ibihe ryanyegejwe, ariko muri kino gihe rihishuwe, Kristo muri twebwe, ibyizigiro by'amahanga. Oh Mana, ndagushimira kuri uyu munsi, muri kino gitondo, ubwiza bwawe ku buzima bwacu, ubwiza bwawe ku buzima bwacu, ubwiza bwawe ku buzima bwacu, ubwiza bwawe, Mana, bugiye kujana natwe. Mana, urakoze kutwibutsa yuko hari ubwiza. Mana, turagomba kubutambukiramo, turagomba kugenda, turagomba kuvuga, turagomba gukora nk'abantu bariko baragendera muri ubu bwiza. Turagomba, Mana, kubuha agaciro kugira ngo ubuzima bwacu bubeho butagisubira kuneshwa ukundi, ariko tugendera mu ntsinzi yawe. Haleluya, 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 haleluya! Ndashaka gufasha aba bantu bahagaze ngaho imbere, namwe mumfasha tukabaherekeza dukoresha amajwi yacu. Ngiye kubabwira amajambo musubiramo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwizera mu mitima yanyu, mukizera ko Yesu yapfuye kandi ko ku munsi wa gatatu yazutse, mukatura n'akanwa kanyu, muzokizwa. Uko niko bakizwa. Gukizwa bitangura no kwizera, bigakurikirwa no kubivuga n'akanwa, hama Yesu akaza akaba muri mwebwe, Mpwemu Yera akaza akaba muri mwebwe, hama igikorwa cyo guhingurwa kigaca gitangura mu buzima bwanyu, bivanye ingene mushishikara kumwiha. Mumaze kwakira Yesu, mugiye kumva amahoro mu mutima mutigeze kuronka. Yesu agiye kubaha amahoro mu mutima, Yesu agiye gusuka umunezero mu buzima bwanyu. Aya majambo mugiye kuvuga agiye kubaha uburenganzira bwo kubabarirwa ibyaha byanyu, ibyo ari byo byose mwakoze, uko bisa kose mugiye kubabarirwa. Amaraso ya Yesu agiye kuboza, abakure ku icaha cose mwakoze muri kahise, ico mwiyumvire canke ico mwavuze. Guhera uyu munsi muza gusohoka ngaha mutacitwa abanyavyaha, ariko muza gusohoka ngaha mwitwa abagororotsi, mubihawe no kwizera umugororotsi. Mumaze kuvuga aya majambo, guhera uyu munsi mugiye kuba ivyaremwe bishasha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ibya kera ehe birarangiye, ehe byose bicitse bishasha. Ubu mugiye kuba ivyaremwe bishasha, atajwi na rimwe rikwiye kubagiriza. Nimwumva ikibagiriza, mumenye ko atari Imana, azoba ari Satani. Haleluya! Guhera uyu munsi murahawe ikaze mu ishengero ryizera Kristo ribegereye, ryizera Yesu Kristo, ryigisha ijambo ry'Imana. Guhera ejo na hirya ejo, mugende mugure Bibiliya, mutangure gusoma Bibiliya muhereye muri Matayo, ukagenda muri Mariko, ukaja muri Luka, mutangure gusoma Isezerano Rishasha. Guhera uyu munsi mutangure gusenga. Ngaha turasenga ku munsi wa Mungu. Guhera uyu munsi mutangure kwiyegereza abantu bizera muzinanye, muzi bobafasha, bakunda Imana. Guhera uyu munsi muvane n'abagenzi ba kera babasubiza muri bya bindi mukiriko muragwana navyo mutarashobora guheba. Abo mubirinde, atari kubera mubanka, ariko ari kubera murahindukiye, mufashe ingingo nshasha mu buzima bwanyu. Haleluya! Munyemerera twubasha aba bantu tugahaguruka, ko nibaza ko no mu ijuru barahagurutse, siko muvyibaza? Bibiliya ivuga ngo iyo umunyabyaha umwe yihanye, mu ijuru haba umunsi mukuru, haba umunezero mwinshi. Ndibaza yuko Yesu ahari arahagaze, ndibaza ko abamarayika aho bari barahagaze, ndibaza ko ijuru aho riri rirahagaze, kuko muhejeje guha agaciro ico Yesu yakoze ku musaraba. Iyo utarakizwa uba umeze nk'umuntu akengera icakoretse ku musaraba, ariko iyo mukijijwe nico kintu ca mbere mukora kigaha agaciro ico Yesu yakoze ku musaraba. Nico gituma twabafatiye umwanya, kuko uyu munsi mugiye kuvuka ubwa kabiri. Mwahora muri abanyabyaha, mugiye kwitwa abagororotsi. Ntibisobanura ko ata makosa mukora, ariko Yesu abagize abagororotsi, kuko namwe mwamugize umunyabyaha, nawe abagize umugororotsi. Haleluya, haleluya! Ninaheza gusenga, ngaheza kubasengera, hariho abantu baza kubafasha. Samedi turafise mariage, samedi saa 10, kwa gatandatu saa 10. Mwe muri imbere mwanyumvise? Kwa gatandatu saa 10 baraza kumpa igitigiri canyu. Kwa gatandatu saa 10 nshaka ko duhurira ngaha, tugasangira ifanta, tukayambirana, tukababwira ngo pole na safari, tukababwira ngo pole mucitse ku icumu. Haleluya! Ndashaka ko dusangira kwa gatandatu. Muremeye invitation kwa gatandatu mwese, n'ababa kure mutazoba mufise bus, muva mu ma quartier ya kure, abava muri nord, abava muri sud, hazoba hariho amahera ya bus. Niwizana n'iyawe nzoyagusubiza. Yesu ashimwe, haleluya! Ariko turashaka kubakira mwese no kubiyegereza no kubahanura. Muraza gukurikira abantu babafashiriza hariya hantu hari inyuma, baraza kwandika amazina yanyu. Turashaka kubamenya, ntimugire ubwoba, ntitubanditse mu idini, ariko dushaka kubakurikirana. Igituma dushaka kubakurikirana no kubamenya ni uko Satani ataryoherewe ico mukoze. Hari abantu benshi bakizwa, umunsi wa kabiri n'uwa gatatu bakabivamo, kuko Satani atabikunda. Rero dushaka kubabundikira nk'inzoya gushika mukure, kuko natwe barabidukoreye, namwe dushaka kubibakorera. Amen. Musubiremo rero aya majambo, n'abandi mumfashe kubaherekeza dusubiramo aya majambo. Haleluya! Twatura aya majambo, namwe mwibuka umunsi mwamwakira. Yesu ashime cyane. Ariko kandi nizere ko atari umwe asigaye mu kibanza yari ashaka kuza ngaho. Naho wowe uri umwe, no kurindira umwe gusa ashaka kwakira Yesu ataraza, no kurindira wowe uhari. Mbega woza wirukanka? Umwe umwe ataje, yagwanye, yagumye agwana, ari quelque part, ingo ushaka kwakira Yesu, uri hehe? Uri hehe? Ndakumva, numva ashaka gupusa abana, ariko nawe ndumva hari uwo ngomba gupusa. Ntugomba gusigara muri iyi nda. Ingo, ingo, urahari quelque part ushaka kwakira Yesu Kristo, uri hehe? Vraiment, ntumaramaze, navuze ko ndakumva. Vraiment, basi tubwire ibintu personnel. Haleluya! Ari hehe? Menga ndamubonye. Ariko abantu baja kunyikawa nabo baransamaza. Uri hehe ushaka kwakira Yesu, utarava aho uhagaze? Uri umwe usigaye, ariko utegereza kuba ufise kweri, utegereza kuba ufise ingwano ikomeye. Vraiment, utegereza kuba uriko uragwanywa bikomeye. Ingo, vraiment, ingo, turakurindiriye. Uramucika Satani mu izina rya Yesu Kristo, uramucika Satani mu izina rya Yesu Kristo. Uri hehe? Uri hehe? Uri hehe? Okay, ntuhari, ntuhari. Abari bari ngaha, musubiremo aya majambo. Muhejeje, duhejeje kubasengera, muca mukurikira abantu hariya inyuma, baraza kubafasha. Hehe? Oh, vraiment, vraiment, asante sana, barikiwe. Ni babiri, hariho n'uyundi. Abinyongezo, ab'inyongezo, muze, ab'inyongezo. Niwe nawe urimo, eh? Nawe urimo ushaka kwakira Yesu. Ah, uwo niwe tuza guhagararana, arabarepresenta. Guma ngaha, ntaco. Hariho n'uyundi, ntihagire ugaruka ngaha imbere, muze ngaha. Yo, urakoze sister, urimo aho sha, uri gitangaza. Ingo, Satani arahomba. Iyi ni le premier. Musemerere mwese ngo le 1er janvier 2020, abanyabyaha barakizwa. Amen. Okay, dusubiremo aya majambo rero, dusubiremo aya majambo. Mwese murasubiramo inyuma yanje n'amajwi, hama nawe uravuga cyane ko niwe uhagaze imbere. Uraduza ijwi cyane si. Musubiremo mwese uti: "Mwami Yesu, muri uyu munsi mwiza, itariki ya 1 y'ukwezi kwa mbere." Vuga. Ah, you don't speak. You speak only English. English and French. Wow. Oh, so can I speak in English? Short. Okay. If you can, if I know how to speak. You are better in French. Okay. Somebody will help you. Mumufashe ku majambo y'Igifaransa, mumusubiramo ibyo tuko turavuga. Ariko numva atavuga. Aha. Mwami Yesu, kuri uyu munsi mwiza, tariki ya 1 y'ukwezi kwa 1 2020, ndihanye ibyaha byanje. Naragucumuye mu byiyumviro, mu majambo no mu bikorwa. Nagendeye mu nzira mbi, ariko kuri uyu munsi nditahuye nk'umunyabyaha. Ndasavye umbabarire ibyaha byose nakoze. Unyoze n'amaraso yawe. Ndizera ko wapfuye kandi ndizera ko wazutse mu bapfuye ku munsi ugira gatatu. Ndakwatuye nk'umwami wanje, ndakwakiriye. Kazi uradodora ku mutima wanje, nanje ndawuguruye. Guhera uyu munsi ngwino tubane, umbere Imana, ndakubera umwana, mbere umuvyeyi, ndakubera umwana. Ngwino muri jewe, unganze, umbere umwami n'umukiza. Ndahevye inzira z'ivyaha, ndahindukiye, ndahisemo kugukurikira. Imyaka nsigaje kubaho ndemeye kugukurikira no kukoma inyuma. Kuri uyu munsi ncitse umwana w'Imana. Singira umuntu w'Imana, ariko mbaye umwana w'Imana ku bwa Mpwemu Yera. Ndavutse ubwa kabiri, ndavyawe, ncitse icaremwe gishasha. Ibya kera vyose, imivumo ya kera, ibikorwa vya kera, ibipfuye vya kera, ibinyagiriza vya kera birankuweko vyose. Uyu munsi ncitse mushasha. Mpwemu Yera, ngwino ube mu buzima bwanje, unganze, unyigishe gukurikira Kristo, unyigishe gutahura ivy'Imana, umpishurire Kristo. Mana yanje, kuri uyu munsi wandike izina ryanje mu gitabo c'ubugingo, ico abazobona Imana, ico abazobana n'Imana. Umunsi uzoza gutora ishengero uzontware. Umunsi nzopfa, nzopfana ivyizigiro byo kuzuka no kuzobana nawe ibihe bidashira. Satani, turahejeje, sinkiri uwawe, ncitse uwa Yesu. Mpisemo gukurikira Yesu ubuzima bwanje bwose. Urakoze Mana kuba wambabariye, kungize mushasha. Urakoze kunyoza, urakoze kungira mushasha. Ngiye kugushingira intahe iminsi yanje yose yo kubaho, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya! Mudugije ibiganza byanyu, tubasengere, tubature ku mugisha w'Imana. Mwami Yesu, turasengeye aba n'abari barazimiye, ariko uyu munsi bacitse bashasha. Aba n'abari bari kure yawe, abari barayovye, uyu munsi baragarukanye mu ruhongore. Aba n'abari bariyanduje, uyu munsi baratunganijwe na wewe. Ndagushimiye ko bambitse umwambaro n'umutamana mushasha. Ndagushimiye ko babaye ivyaremwe bishasha. Ndagushima Mana mu ijuru ko binjiye mu bundi buzima bushasha. Mana, ndagushimiye ko wanditse amazina yabo mu gitabo c'ubugingo. Ndabasengeye Mana, ndasengeye ubuzima bwabo, ndatuye umugisha hejuru y'ubuzima bwabo. Nimba hariho n'abagwaye ingwara bari ngaha hantu, ndavuze ngo guhera uyu munsi muri kino gitondo ingwara zikire mu izina rya Yesu Kristo, ingwara zikire mu izina rya Yesu Kristo, ingwara zibavemo mu izina rya Yesu Kristo. Nimba hari abari bari muri dépression, nimba hari abari, Mana yo mu ijuru, bakomeretse, bababaye, bari mu gahinda, ndavuze Mana ngo ubakuremo umururazi, ubakuremo agahinda kose, ubakuremo, Mana yo mu ijuru, ikintu cyose Satani yaje gukora kitumbereye kubasambura. Ndabasengeye muri kino gitondo ca mbere c'uyu mwaka w'2020. Ndasenze Mana ngo bagume muri wewe, nk'uko Yesu yasenze ngo: "Ndasengeye aba abo wampaye kugira ngo ntihagire ikibakura mu ntoki zanje." Mana, ndasengeye n'aba uko bangana bose, ntihagire n'umwe azova mu biganza vyawe. Mana, ndagushimiye ko ubababariye, ndagushima ko bagize bashasha, ndagushimira umugambi wawe Mana ugiye kubamenyesha. Ndagushima ko ari wowe uzobakuza, ndagushima ko ari wowe ukuza, ndagushima ko ari wowe uteramira ikintu cyose. Ndagushimira Mana. Ibisigaye Mana, reka ubwiza bwawe bubaherekeze, reka ubwiza bwawe bushireho différence, reka ubwiza bwawe bushireho ubudasa, reka ubwiza bwawe bushireho ubudasa ku buzima bwabo. Mu izina rya Yesu Kirisito, mubakomera amashi, mubashimira Imana, bagenda hajya hanya. Ndashaka kurangiza nsaba ishengero twese dufatane amaboko. Ngiye gusengera ishengero ryose duhagaze kuri kino kintu. Tugiye twese gusengera hamwe. Fata ukuboko uwo muntu muhagararanye, bwira uwo uti ntiyaragera ko dusinzira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Twize ijambo ry'ubwiza. Ndashaka ko turyugaza cyangwa ko turirangiriza ku masengesho. Hari amadépliants, abafise imiduga muri parking, mugiye gusangayo ku miduga yanyu ivuga ubwiza bw'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Imana impezagirira aba bantu n'ababafasha bose. Oh, kwira ishusho riryoshe kubona. Oh, hari uryamye hasi, mumureke, mumureke, baraza kumuraba, mumureke, mumureke. Haleluya. Bantu b'Imana, munyumvirize gatoya. Ndashaka n'abaririmbyi twese dufatane amaboko, tugiye gusenga, tugiye gusenga. Imana igiye kukujustifia, Imana igiye kugutunganiriza, Imana igiye kukugwanirira. Muhagarike kwigwanira. Yesu ashimwe cyane. Aho bukera niwaja gusaba isoko, ugende wizeye ubwiza bw'Imana. Mumufashe, muraba bamusengera. Haleluya. Imana igiye kukugwanirira, Imana igiye kukwereka ubwiza bwayo. Ndashaka nsengera imiryango yose iri aha hantu. Ndashaka gusengera umuntu wese ari aha hantu yumva hari ahantu avuga ngo ndakeneye ko ubwiza bw'Imana bwigaragaza. Hariho abantu muri twebwe bagwaye. Ndagomba kuvuga ngo ubu bwiza bw'Imana bugiye kugukiza indwara. Haleluya. Ndakwibutse yuko ubwiza bw'Imana bwazuye Lazaro. Ndavuze ngo ubwiza bw'Imana bugiye kugukiza indwara. Haleluya. Numva ntafise umwanya wo kuvuga ikintu cyose numva ashaka kuvuga, haba mu kazi kawe, haba mu muryango wawe, haba muri finances zawe, haba muri ministère yawe. Umviriza, nimwibagira ibyo navuze, mwibuke iki kintu: Mose yari afise ubwiza bw'Imana kugeza n'aho abantu batamuraba mu maso, akinyegeza. Ubu bwiza ndiko ndavuga ni ubwiza Imana igiye gushira ku buzima bwawe kugira ngo igushingire ntahe, ku buryo abantu babubona bakabona ko hari ikintu caguhindutseko. Birivuga ngo ubwiza bw'Imana bwari kuri Esiteri. Bibiliya ntivuga ko Esiteri yari mwiza, ariko Esiteri yari afise faveur y'Imana. Imana igiye kuguha faveur ituma ibintu bikoreka, ituma ibintu bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Ndashaka nimwataha mukava aha hantu, ejo mugasubira ku mashuri, mugasubira mu bikorwa, mugasubira mu miryango, ndagomba n'ukuri, nimba mushiraho ibuye, nimba mushiraho icibutso, ndashaka ngo ntimwibagire ko hariho ubwiza. Ndashaka kwirukana impwemu y'ubunyakamwe mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kirisito. Nturi wenyene mu gikorwa c'Imana, nturi wenyene muri ministère, nturi wenyene. Hari ubwiza bw'Imana bukuriko bugiye kugushoboza, bugiye gutuma bishoboka. Nturi wenyene. Uravuga ngo ndi mu mahanga, ndi umu étranger, ngo baranyinuba kuko ntafise urukoba rw'abazungu. Ndakubwiye ngo faveur y'Imana igiye gutuma bishoboka. Ugiye kwinjira aho abandi batinjira kubera hari faveur y'Imana ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ico nabasabye gusa, mwubahe iyo présence. Nta kindi ndabasabye, muyubahe, nayo igiye kububahiriza aho uri hose. Mwami Yesu, ndasengera ishengero ryawe. Ndagushima ko waduhaye ijambo, ndagushima ko waduhaye iri jambo, Mana. Mana, iyo ugomba kwerekana ubwiza bwawe, ubwerekana mu nkomezi utanga mu bantu bawe. Iyo wagomba kwerekana ubwiza bwawe, ubwerekana mu bwenge uha abantu bawe. Iyo ugomba kwerekana ubwiza bwawe, ubwerekana, Mana yo mu ijuru, ukuntu werekana, Mana, ibyo abantu batamenyereye kubona, ukabyerekanira mu buzima bw'abantu. Iyo ugomba, Mana, kwerekana ubwiza bw'abantu, uha abantu kubona, Mana, ikirezi tutazi ko dufise, abandi bakakibona. Iyo, Mana, ugomba kwerekana ubwiza bwawe, ushiraho ubudasa. Ku buryo abantu babona ubwiza bwawe. Kuri uyu munsi, Mana, ndasengera ishengero ryumvirije iri jambo, rikakirira ijambo. Ndasengeye, Mana, ishengero rya Life Center ku buryo bw'umwihariko. Ndasengeye, Mana, n'abashitsi bacu bose bari hano hantu. Ndasenze, Mana, ngo mu izina rya Yesu Kirisito ubwiza bwawe, Mana, buherekeze abantu bawe, ubwiza bwawe bubaherekeze, ubwiza bwawe bubagwanirire, ubwiza bwawe bubiyerekane ko, ubwiza bwawe bubamote ko, ubwiza bwawe bwimanifeste mu buzima bwabo, ubwiza bwawe bubajustifie, ubwiza bwawe bubakemurire ibibazo, ubwiza bwawe bubaburanire, ubwiza bwawe buhaseruke. Mana, ndasenga ngo ubwiza bwawe buhagarare n'abantu bawe. Mana, erega iyo turiko tuvuga ubwiza bwawe, tuba turiko turavuga ikintu twe tudashobora kwiha, tuba turiko turavuga ikintu c'ubumana kiturengeye, tuba turiko turavuga ikintu gituma abantu babona Imana itaboneka, tuba turiko turavuga kuri ca kintu gituma, Mana, wowe utabone kuboneka. Mana, genda kuboneka. Mana, genda wigaragaze mu mazu y'aba bantu, mu bikorwa vyabo, mu maprojets yabo, mu izina rya Yesu Kirisito. Ndavuze, Mana, ngo ubwo bwiza bubaherekeze, bubavugira, bubatsindanishiriza, bubagwanira, bubashoboza ibyo batahora bashobora. Mana, ejo aho bazoba bari bizere ubu bwiza ko bugiye kubashoboza. Mana, bagende babona gushobozwa. Mana, ntibabe nk'inyakamwe. Ndirukanye impwemu y'ubunyakamwe. Ndakweretse aba bantu bose bibaza ko bari bonyene, ndakweretse aba bantu bose bibaza ko atawubabona. Mana, si kazima, wewe uhari ku bwabo. Ndavuze ngo, Mana, vuganira abantu bawe. Aho ubwiza bwawe bwaba buri, kwari ukugira ngo abantu bawe bavugirwe nawe. Sheketelebo shetelekoti sheketelebo shendeleko sheketeleblo shendeleko sheketeleblo. Sengera uwo muntu mufatanye ukuboko. Shiketeleblo sheketeleblo sheteleko sendeleko sheteleko. Mwoma umunota umwe mugaplonja gatoya, tugasenga. Hari ikintu n'ubu nyene Imana iriko irakora, hari ikintu n'ubu nyene Imana iriko irakora. Hari abiriko irakiza, hari abiriko irakuramwo ubwoba, hari abiriko irakuramo agahinda, hari abiriko irakura umwambaro w'ikiriyo, hari abariko barava mu kiriyo muri kino gitondo, hari abariko barava mu mubabaro bagize igihe bakomeretswa n'abantu. Hari ivyo Imana iriko irakora, hari abo Imana iriko irugurira imiryango mishasha, hari n'abo Imana iriko iraha amajambo mashasha. Uyandike, hari ico ariko arakora. Mungumirize gato, twisengere, abantu b'Imana, gatoya. Lekeshe leketeleblo lendelekotiyeleblo lekesheteleblo leketiyeleko sendeleko teleblo lakashatalakosheteleko lekeshendeleko. Mbega niwizera, mbega niwizera, mbega niwizera, uzobona ubwiza bw'Imana. Lendeleko teleblo. Erega byose bihagaze ku kwizera. Lendeleko sheteleko tiyeleblo lendeleko sheteleko. Ubwiza bw'Imana bugiye gutuma umwenda wawe ukugwaho. Lendeleko sheteleko tiyeleblo. Ndabona ukuboko gukomeye kukugendera, ndabona ukuboko gukomeye kuriko kurakora ku bantu hano hantu. Ndabona hari abantu bariko barakogwako, ndabona hari abantu bariko barakogwako, ndumva hari abantu bariko barakogwako, ndumva hari abantu bariko barumva umuriro w'Imana, abandi bariko barumva imbeho, abandi bariko barumva ibinyanya, abandi bariko baragendererwa, abandi bariko barumva umutima umera nk'uwiruka. Ego, arashaka kubikora, arashaka kubikora, arashaka kubikora, arashaka kubikora, aragomba kukubohora. Iri jambo si iryo muri février, iri jambo si iryo muri mars, n'uyu munsi ririko rirakoreka. Aragomba kubikora, aragomba kubihindura. Ubohoke mu izina rya Yesu Kirisito, utabagwe mu izina rya Yesu Kirisito, ugendererwe mu izina rya Yesu Kirisito. Abahora mu ntege nke, bari baravuye mu vy'Imana, namwe ndabasengeye. Aho muhisemo kugaruka, Uhoraho abaye inkomezi zo kugaruka, Uhoraho abaye inkomezi zo guca imigozi. Uyu ni umwaka wo kugendana n'Imana, uyu ni umwaka wo kugendana n'Imana, uyu ni umwaka wo kugendana n'ubwiza bw'Imana. Ubwiza ntibukiri ku mahema, ubwiza bwaje kuri wowe. Ubwiza ntibukiri ku misozi Sinayi, ubwiza buri kuri wowe. Uyu ni umwaka wo kugenderana n'Imana mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito.